Hanami haganupan mewakili pimpinan saresort Medan Utara mangkatahon selamat hari Minggu ma banta haganupan. Salom ma banta haganupan. Siandohar ma namin haganupan segala na masa bani na hona banta termasuk COVID-19, sai podas ma ipadao Tuhan banta haganupan. Salom ma banta haganupan. Sonai ma humbani mewakili pimpinan saresort Medan Utara. Terima kasih ma. Ibagas goran ni Naibata Bapa, ampa Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit ampa tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu, ale Naibata, patosa Ham ma pangkaranganku marimbang bangsa ni sidea. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon parherduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, paridop ni uhur, mangkatahon tarima kasih do hanami Bamu, halani na dob iberehon Ham Anakmu sisada-sada in hu hamatean, ase maruli sisalugan dokahni sagala na porsaya Bamu. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei parrohmu hu tongah-tongah nami sadari on, ase ibagas unduk ni uhur hanami manjaga panortoyonmu bennami. Sorapi Ham ma hanami marhitei Tonduymu, ase ibagas hapansingon hanami marsombah hu Bamu. Amen. Hundul ma huria. Mandoding ma hita Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mansopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur hubani jolma pardosa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu, mansopotkon dosanami, sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon uhur, hata ampa pambahenannami, jalo Ham tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Tapi anggo marparlahou hita ibagas haliharon, sonai ma ibagas na liar in. Saor do hita sama hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anak in do hita humbani sagala dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita use, Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni atei-Mu, das panorang on iahapkon hanami do paramotion-Mu, pasu-pasu-Mu hubannami marsada-sada, haganupan kuria-Mu na dong i GKPS Saresot Medan Utara nuan on. Tuhan, bani panorang on, baen hanami do totap Tuhan, ibadah nami secara daring atap pe secara online bani panorang on. Tuhan, mangarap hanami bani haganupan acara demi acara humbani na mamungkah das bani ujungni. Ham ma tongtong Tuhan na mamasu-masu hanami haganupan, ase boi diihuti hanami, iarusi hanami haganupan Tuhan, pardalanan ni kebaktian nami nuan on. Ase boi haganupan in Tuhan patubuhkon haporsayaon nami, ase boi in Tuhan totap hanami marondos janah marpangarapan hu Bamu, terutama ma ai Tuhan marhiteihon na manangar hata-Mu bani panorang on. Pasu-pasu Ham hanami marsada-sada Tuhan, ase boi jalo hanami haganupan hata-Mu in, janah boi in Tuhan hata-Mu in gabe bohal bani goluh nami, janah boi hanami Tuhan gabe garam dan terang bani goluh nami siganup ari. Halani ai Tuhan, pasu-pasu Ham Bapa Pandita nami, sonai homa haganupan Tuhan pelayan-pelayan na adong i GKPS Saresort Medan Utara on, ase boi hanami Bapa mangidangi tongah-tongah ni kuria-Mu, janah haganupan kuria-Mu Tuhan mangahapkon hasil humbani pelayanan nami haganupan parhorja na adong i Resort Medan Utara on. Secara khusus bani haganupan full-timer na adong i Resort Medan Utara on. Tuhan, bani panorang on homa Tuhan, itonggohkon hanami haganupan kuria-Mu Tuhan, na ibagas paruntolon ni sidea, pasu-pasu Ham sidea Bapa, bere Ham hagogohon bani sidea na laho mandompakkon paruntolon bani panorang on, paruntolon bidang ekonomi, paruntolon bidang keluarga, pakon haganupan paruntolon na idompakkon sidea bani panorang on. Totap Tuhan, iondoskon hanami sidea hu tangan-Mu. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, ulang paturut Ham sidea Tuhan madabuh, janah mandolei sidea Tuhan, janah malupahon Ham, halani Ham do Tuhan, na boi tongtong mambere dalan bannami, janah boi Ham ma tongtong Tuhan, na mambobai hanami ibagas na mandalankon parlajouan atap pe paruntolon na idompakkon hanami nuan on. Tuhan, bani panorang on homa Tuhan, itonggohon hanami do haganupan Tuhan kuria-Mu na ibagas na hurang sehat. Tuhan, lang ibotoh hanami tangkas Tuhan aha na borit ni kuria-Mu. Tapi yakin janah porsaya do hanami Tuhan ibagas haporsayaon nami nuan on, Ham ma tongtong Tuhan mamasu-masu sidea marsada-sada, haganupan na borit na adong bani sidea nuan on. Pamalum Ham ma in Bapa, pasu-pasu Ham tambar na ipangan, atap pe peralatan medis na ipake ni sidea, ase boi in Tuhan gabe dalan pasu-pasu-Mu bani sidea. Janah boi sidea Tuhan malum janah sehat, janah marmalas ni uhur tongtong sidea ibagas goran-Mu na pansing in. Tuhan, bani panorang on homa Tuhan, itonggohkon hanami bani haganupan rencana-rencana ni kuria-Mu na adong i Resort Medan Utara, sonai homa bani jemaat nami secara khusus. Tuhan, bani rencana-rencana nami on, secara khusus Tuhan, na laho mambuka hanami kebaktian i tongah-tongah ni kuria-Mu. Haganupan in Tuhan, lang boi iputuskon hanami anggo lang Ham turun tangan bani haganupan rencana nami on. Tapi marhiteihon haganupan na iputuskon hanami on Tuhan, totap hanami marondos hu tangan-Mu. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mamasu-masu pimpinan harian na adong i kuria-Mu na adong sa-Resort Medan Utara on. Ase boi songon tongtong hanami Tuhan, haganupan pimpinan sonai homa anggota majelis jemaat, boi mempersiapkan Tuhan ibadah secara manual atap pe songon na somal Tuhan na ibaen hanami i rumah panumbahan nami. Ase boi Tuhan, totap hanami mangidangi tongah-tongah ni kuria-Mu secara langsung atap pe secara daring. Tuhan, marondos hanami hu Bamu, ase bani haganupan rencana nami on atap pe na sihol bukaon nami pe ibadah nami i rumah panumbahan nami Tuhan, totap iondoskon hanami, Ham ma tongtong na manjagai hanami, masu-masu hanami haganupan, ase boi Tuhan, haganupan hanami boi mandihuti, janah boi hanami sehat-sehat, janah totap hanami Tuhan mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na pansing in ibagas malas ni uhur. Janah boi hanami bebas humbani pandemi COVID-19 nuan on Tuhan. Tuhan, bani panorang on homa Tuhan, itonggohkon hanami bani haganupan niombah nami Tuhan, bani dakdanak nari sonai homa bani na dob dewasa Tuhan. Pasu-pasu Ham homa sidea Tuhan secara khusus na ibagas pembelajaran secara daring sidea nuan on Bapa. Sungkupkon Ham haganupan na Tuhan haporluan ni sidea, marhiteihon keperluan untuk pembelajaran ni sidea nuan on. Ase boi Tuhan, boi ijalo sidea, boi iarusi sidea haganupan parlajaran na iberehon guru ni sidea bei humbani na daoh Tuhan. Janah boi sidea Tuhan patambahkon pambotoh ni sidea, janah boi Tuhan gabe bohal ni sidea untuk hari-hari na roh on. Ham ma tongtong na masu-masu sidea, sonai homa bani haganupan niombah nami Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea, ase boi bertumbuh berkembang sidea ibagas goran-Mu na pansing. Janah marpangarapan hanami hu Bamu Tuhan, ase boi niombah nami in ganupan, boi gabe anak-anak na patuh hu Bamu, janah patuh humbani hanami orang tua, janah lang mandaoh sidea hum Bamu. On ma pangarapan nami Tuhan, janah ondos hu Bamu ma tongtong Tuhan bani haganupan rencana ni kuria-Mu, sonai homa bani horja ni kuria-Mu Tuhan. Ganupan in, Ham ma tongtong berotoritas bani haganupan pelayanan na dong i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, bani panorang on, mangelek hanami hu Bamu, Ham ma tongtong Tuhan, na mamasu-masu dosa palanggaron na dob binahen nami bagas saminggu on atap pe das bani panorang on. Sasap Ham ma in Tuhan, ase boi ijalo hanami pasu-pasu na laho bereon-Mu use hubannami, janah talup hanami pansing i lobei-lobei-Mu. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Anjaha damei ni Naibata na mangatasi haganupan paruhuron, ai ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta ganupan. Bapa inang hita ganupan, masuk ma hita bani sadari on minggunta, ai ma minggu dob Trinitatis na pawaluhon. Bani tanggal 2 Agustus 2020, teks ni ambilanta ibuat humbani 2 Musa bindu 23, ayat 1 das bani ayat 9. Sonon ma ihatahon. Titah pasal parsaoran hubani hasoman jolma. Seng buli pararatkonmu barita ladung, anjaha seng buli urupanmu parsalah gabe saksi hagedukon. Seng buli irikononmu tahi ni halak simbue laho manjahati, anjaha seng buli manaksi ho bani sada paringoran taruyun bani halak simbue laho papaelhon uhum. Na miskin pe seng buli apitonmu bani paringoranni. Anggo jumpah ho lombu ni musuhmu, atap halode ni kahou, maningon mulak toguonmu ai hubani. Anggo ididah ho halode ni halak na mangkagigihon ho tibal, halani sibobanonni, seng buli paturutkonmu tibal, maningon pajongjongonmu do in rap pakon sibobanonni. Seng buli papaelonmu uhum bani halak na miskin, na i tongah-tongahmu ibagas parkarani. Paholang dirimu hun hata ladung, anjaha ulang bunuh halak na bujur pakon parpintor, ai seng ra Ahu mamintori halak parjahat. Seng buli jaloonmu sisip, ai papintung na marpangidah do sisip, anjaha papeol parkara ni halak papintor. Seng buli hilangonmu halak dagang, ai botoh hanima do uhur ni halak dagang, ai halak dagang do hanima hinan i tanoh Masir. Nai ma dasni. Salom ma bapa inang hita ganupan. Temanta ai ma malawan sisip ampa korupsi. Bapa inang hita ganupan, korupsi ampa sisip, anggo bani bahasa Indonesia isebut suap, on ma na gati menggerogoti negarata on das bani panorang on pe, age ibagas pandemi Covid on, bahat tumang do halak mengambil kesempatan untuk korupsi atap pe melakukan sisip ai. Bapa inang hita ganupan, artini boi idah hita bahasa, domma sepertinya kebiasaan ni jolma i tanoh on, anggo lang korupsi atap pe lang adong suap, songon na hurang pangap ni sadokah on. Anjaha korupsi pakon suap, boi ihatahon hita ma ai tujuan ni sidea untuk memperkaya diri, untuk mengambil keuntungan sendiri-sendiri, pakon untuk kelompok ni sandiri. Apalagi i Sumatera Utara on, bapa inang hita ganupan, lang tarsonggot hita tene, adong deba na mangkatahon Sumut, semua urusan uang tunai. Ma piga-piga hali ididah hita bapa inang, gubernurta, wali kota, itangkap KPK halani kasus korupsi pakon penyuapan mungkin tene. Halani in bapa inang hita ganupan, marhite teks ni ambilanta bani minggu on, iajari Tuhan hita bahasa maningon ilawan ma on sisip ampa korupsi on. Halani in marlajar ma hita humbani peraturan na ibere Tuhan hubanta, age pe bani panorang 2 Musa on sasintongni, peraturan on ibere hubani sidea bangsa Israel, na ija posisi sidea ai sanggah i toruh ni Gunung Sinai. Jadi on dong do lanjutan ni hukum Taurat na 10 ai, bapa inang. Tetapi topikta bani minggu on, bindu 23 on, ai ma lebih fokus ma ai humbani pasal parsaoran hubani hasoman jolma, tentang bagaimana hak-hak manusia. Bapa inang hita ganupan, anggo marhite ambilanta on, ayat 1 das bani ayat 9, ijai adong piga-piga hata pakon parentah ni Tuhan na diulangi terus-menerus. Na pertama, boi idah hita, kata seng bulih, jangan, jangan. Artini, anggo domma sasahalak atap pe adong parentah na mangkatahon jangan, berarti hal tersebut adalah sesuatu yang sangat, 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 sangat memprihatinkan. Anggo so pat do hita melakukan ai. Anjaha Bapa Inang taganupan, bani muka ni titah pe, bani titah pasiahon mangkatahon, jangan berdusta tentang sesamamu. Artini Bapa Inang taganupan, ternyata ladung ai adong do kaitanni pakon sisip ampa korupsi. Mase, anggo ayat 1 das bani ayat 3, ijai boi pelajari hita, itarik hita kesimpulan bahasa, on ma isobut korupsi kebenaran. Ai do. Korupsi kebenaran. Ternyata korupsi bukan hanya uang, bukan hanya jabatan, bukan hanya waktu, tetapi ada korupsi kebenaran. Ketika kita berbohong, Bapa Inang, ketika hita orot hubani ladung, berarti hita domma mempraktekkon, mendalankon, marosuh tumang bani korupsi kebenaran. Jadi, ulang salah hita tene Bapa Inang, halani KPK hanya melihat korupsi uang, gabe ya uhur-uhurta dasa marladung. Lang pala sai ipikiri hita anggo berbohong tene. Tetapi Tuhan mengatakan bani minggu on, ai ma termasuk korupsi kebenaran. Mase, halani hita on Bapa Inang, anak-anak kebenaran do hita on. Naibata Tuhan Yesus tidak pernah berbohong sepanjang hidupnya. Ketika ditanya, "Apakah engkau raja?" "Ya, seperti yang kau dengar dari orang-orang lain." Dan sebagainya. Oleh karena itu Bapa Inang, jauhilah berita-berita ladung atap pe membawa berita ladung. Sehingga Tuhan sangat membenci dalam ayat 1 sampai ketiga, sumber dan penerima sumber. Jadi jangan kita berpikir bahwa Tuhan hanya membenci orang yang menyebarkan atau membuat hoax, tetapi yang mempercayai hoax pun Tuhan sangat membenci. Kenapa? Karena itu sudah korupsi kebenaran. Bangsa Israel dibentuk Tuhan, ase boi ma sidea terus totap gabe bangsa yang hidup dalam kebenaran. Sehingga ihatahon bani ayat 1, seng bulih pararatonmu barita ladung. Apalagi sidea menuju tanah Kanaan, na ija Naibatani berbeda dengan bangsa Israel. Anggo Naibata bangsa Kanaan mungkin boi oto-otoi, boi suap, tapi anggo Naibata Jahowa tidak bisa dibohongi. Talar do haganupan ai i lobei-lobei ni Naibata. Halani in Bapa Inang, sebelum hita menyebarkan atap pe menerima berita ladung, sadari ma parlobei, mata Tuhan selalu melihat apa yang kita perbuat, apa yang kita katakan, apa yang kita pikirkan. Tuhan selalu memantau kita 24 jam songon CCTV, ase pe, age pe hita tidak melihat Dia. Apalagi Bapa Inang taganupan, kebanyakan halak na hobi berbohong atap pe hobi berita ladung, halani mengikut-ngikuti. Itu loh. Artini Bapa Inang taganupan, sebenarni bani dirita bibit kebaikan do na itanam Tuhan on, na isuan Tuhan. Tapi halani salah memilih kelompok hita, salah memilih teman kita, salah memilih arisan, sehingga ya songon na lang mardosa hita sanggah menggosipi, sanggah menciptakan berita hoax. Halani anggo tradisita huida, semakin banyak orang mengatakan itu, semakin kebenaranlah itu. Tidak, Bapa Inang. Kebenaran tidak ditentukan dari jumlahnya. Belum tentu yang banyak itu benar. Belum tentu. Halani in Bapa Inang, kritisilah. Kritisi apakah itu benar, apakah itu bermanfaat, apakah itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Sehingga poin pertama, korupsi kebenaran dapat kita hindari. Na paduahon Bapa Inang hita ganupan, bani ayat 4 das bani ayat 6, ijai iajari Tuhan pasal korupsi keadilan. Bapa inang hita ganupan, gati hita adil anggo 50 per 50. Kan ai do keadilanta, anggo sama besar keadilan, anggo sama kecil keadilan. Tidak, tetapi bani hata ni Tuhan ayat 4 das ayat 6 ai, hubani musuh pe maningon adil do hita. Sadar atap lang sadar hita bapa inang, mulai tubuh hita, adong do halak na membenci hita, adong do halak na lang marosuh bani hita, adong do ai. Tetapi parentah baru do niatan Tuhan Yesus, kasihanilah musuhmu. Anggo kasihanilah orang tuamu, urah do ai bapa inang. Kasihanilah adekmu abangmu, urah do ai bapa inang. Kasihanilah bosmu, urah do ai bapa inang. Tapi kasihanilah musuh. Mase? Halani sidea pe ciptaan Tuhan do. Sarupa do sidea pakon hita bapa inang. Apalagi anggo bani Bibelta, ketika kita mulai adil terhadap mereka, pelan-pelan mereka akan sadar akan kesalahan mereka. Ai do, sipata musuh ai na lang marosuh banta ai halani hurang isise hita do ai, hurang ihaholongi hita do sidea, hurang terpenuhi kebutuhan sidea. Makani bapa inang, anggo jumpah ho lombu ni musuhmu, anggo jumpah ho halode ni musuhmu, halak na mangkagigin ho, paulak nini. Halani aha? Saudaranta do sidea ai. Saninanta do sidea ai. Keluarganta do sidea ai. Biarkan mereka membenci kita bapa inang, biarkan mereka tidak suka sama kita bapa inang, tapi intinya jangan sampai Tuhan yang membenci kita, jangan sampai Tuhan yang memusuhi kita. Perintah kita adalah, perintah Tuhan kepada kita adalah bagaimana kita mangkaholongi haganupan, sehingga keadilanta ai berlaku hubani haganupan halak. Anggo dunia bapa inang hita ganupan, adil hanya kepada orang yang membutuhkan, adil kepada orang yang betul-betul menolong dia. Tetapi di sini musuh pun harus kita kasihi. Ai do, memang borat bapa inang, cuman percayalah, kita pasti bisa. Yesus sudah mengajari kita bagaimana dia adil kepada semua susianni, termasuk Judas Iskariot na mengkhianati Yesus sendiri. Bayangkon nasiam bapa inang hita ganupan. Ketika Yesus tahu Judas mengkhianati dirinya, dia tidak marah. Dia tetap mengatakan, "Lakukanlah apa yang kau ingin lakukan." Yesus kasih Judas makan, Yesus kasih Judas kesempatan mendengar Ambilan Namadear, Yesus kasih semuanya apa kebutuhan Judas. Anggo Tuhan pe domma mangajari hita sonai bapa inang. Lang pala hita berbicara pasal lombu, lang pala hita berbicara pasal halode, apalagi anggo kota on tene bapa inang. Domma lang adong lombu, domma lang adong halode. Minimal misalni anggo jumpa ma musuhta ai i pinggir dalan, kempes ban ni nama hita, ibere hita do ai. Tentu ulang tene bapa inang. Tentu Tuhan mangkatahon ase ulang hita korupsi keadilan, kasihanilah musuh kita. Apalagi bapa inang taganupan bani ayat 6 ai, seng buli papeolonmu uhum bani halak na miskin na i tonga-tongamu ibagas parkarani. Artinya na miskin ijon bapa inang taganupan, halak na betul-betul miskin materi, tetapi juga halak na betul-betul lemah, tidak berdaya. Ulang hita songon saudara-saudarata bapa inang, na ija menindas selalu orang yang miskin, memperkosa haknya orang yang miskin, mengambil yang bukan haknya bapa inang. Sehingga keadilan tidak bisa dicapai. Apalagi bapa inang hita ganupan, bahat sonari na dong kuasani, na dong jabatanni, mengambil bantuan-bantuan sosial. Mudah-mudahan tene nasiam na marhorja i pemerintahan, i swasta, ulang ma menindas na lemah. Sarupa ma baen hita bapa inang, antara bos, direktur, office boy, siapapun dia yang ada di lingkungan kerja kita, di gereja, di keluarga, adillah kita melakukan mereka semua, memperlakukan mereka semua. Karena Tuhan pun adil terhadap semua. Ibere Tuhan do matahari hubani parjahat, ibere Tuhan do matahari hubani na bujur, ibere Tuhan do udan hubani parjahat, ibere Tuhan do udan hubani halak na bujur. Jadi, jangan kita tindas. Karena apa? Tuhan juga mencintai mereka. Bahkan dikatakan dengan tegas di ambilan piga-piga minggu na lewat bahasa perintah baru ai ma holong. Jadi jati diri orang Kristen adalah kasih. Dalam keadilan pasti ada kasih. Tetapi kalau kita menindas, Bapa Inang, kasih itu pasti tidak ada. Bohong belaka kita mengatakan kita adil hubani sidea, bujur pe hita hubani sidea, tapi hita lang mempunyai prinsip kasih, berarti uma gagal hita, Bapa Inang. Na patoluhon, Bapa Inang, ambilanta on ayat 7, 7 das bani ayat 9, ijon mengingatkan hita bahasa korupsi kekuasaan. Tongon, Bapa Inang, anggo idah hita bani tongkin nari panorang pilkada on tene, i gerejanta pe tongkin nari sinode bolon tene. Berlomba-lomba do halak sonari merebut kekuasaan, kesempatan dalam kesempitan. Hubungi nomor on, disinfektan, hubani partai A, B, C. Memang tidak salah. Tetapi hati-hati, Bapa Inang ita ganupan, ketika kita salah memakai kekuasaan, domma secara tidak langsung kita korupsi, Bapa Inang. Korupsi kekuasaan. Sehingga, Bapa Inang ita ganupan, kita semakin tidak takut hubani Tuhan. Na ipatugah Tuhan bani bangsa Israel, tetaplah takut akan Tuhan. Halani in, Bapa Inang ita ganupan, ketika kekuasaan kita salah pakai, kita salah pergunakan, kita salah manajemen, apa yang terjadi? Bani ayat 7 das bani ayat 9, kita lupa daratan. Lupa kacang akan kulitnya. Kita lupa bahasa bahwa Tuhan yang memberikan kekuasaan. Sudah seharusnya kekuasaan itu ipake hita laho mamuji, pasangapkon Tuhan. Bukan mamuji, pasangapkon diri sendiri. Bukan mamuji, pasangapkon ise na menolong hita, bukan. Tapi Tuhan ma, Bapa Inang. Sehingga, Bapa Inang ita ganupan, jauhilah seminimal mungkin perkara-perkara, hal-hal yang bisa menggoda kita untuk menggunakan kekuasaan secara salah. Sidea na memilih hita gabe siparkuasa, sidea na mendorong hita untuk berkuasa, juga ciptaan Tuhan. Ulang lupa hita, Bapa Inang, ulang lupa, sehingga Tuhan sangat membenci orang yang salah memakai kekuasaan. Sonai ma bangsa Israel, mereka bangsa pilihan. Tetapi Tuhan paingatkon sidea, ulang halani bangsa pilihan, ulang halani na ibebaskon Tuhan hu tanoh Mesir, gabe suka-suka nasiam. Gabe sesuka hati nasiam i tanoh Kanaan holi ai. Hape i atas ni goluhta adong do Tuhan na paling berkuasa. Sehingga janganlah kita lupa jati diri kita, Bapa Inang, ketika ada kuasa. Anggo nini ambilanta on, halak dagang hinan do hanima. Halak dagang ijon, Bapa Inang, perantau yang bukan anak asli daerah itu, yang cuma sebentar, yang cuman, ya, panggilan sesaat dia kerja, habis itu dia pergi lagi. Nah, hita pe sonai, Bapa Inang. Songon bangsa Israel, na hinan budak do hita, halak dagang do hita, ibagas dosa, tetapi Tuhan roh paluahkon hita. Alani in, Bapa Inang, ingatlah jati diri kita. Marhite ambilanta on, kesimpulanni ai ma, na pertama, alat untuk melawan suap ampa korupsi, mardalan ma hita ibagas kebenaran firman Tuhan. Firman Tuhan adalah kebenaran yang hakiki. Tidak ada kebenaran di luar firman Tuhan. Jadi anggo domma mardalan hita ibagas firman Tuhan, tentu aha na ibahen hita, aha na ihatahon hita, ipikirhon hita, iorjahon hita, pasti domu harosuh ni Tuhan do na iorjahon hita. Porsaya ma, Bapa Inang. I luar Alkitab, i luar Bibel, i luar hata ni Tuhan, tidak ada kebenaran. Jadi anggo domma hita manggoluh, mardalan ibagas hata ni Naibata, itangar, iorjahon hita, iamenkon hita, pasti dao do hita bani korupsi na pertama, korupsi kebenaran. Na paduahon, mardalan ma hita, manggoluh ma hita ibagas holong ni Tuhan. Tanpa holong ni Tuhan, tidak mungkin hita adil hubani haganupan halak. Tidak mungkin hita adil hubani dirita sandiri. Jadi, pake hita ma holong ai, manraut haganupan ranggian horjanta sadokah hita manggoluh i tanoh on. Ketika berkomunikasi dengan anak, ketika berkomunikasi dengan suami, ketika berkomunikasi dengan istri, ketika berkomunikasi dengan pimpinan gereja, ketika berkomunikasi dengan orang lain, pakailah kasih dan bahasa kasih. Sehingga kita tidak ikut-ikutan orang yang suka menghina, orang yang suka menghancurkan dalam hidup kita ini. Na patoluhon, Bapa Inang hita ganupan, manggoluh ma ibagas tuntunan ni Tonduy Napansing. Maningon Tonduy in ma na manrajai uhur pakon pikiranta ibagas dame ni Kristus. Makana tonggo pamungkah ni ambilan pandita, dame ni Kristus ma. Ai do. Jadi anggo lang pimpinan Roh Kudus do, lang adong dame ni Kristus. Anggo mago do dame ni Kristus, pasti na ibagas pikiranta, uhurta, ai ma ase sonai au podas kaya, ase sonai au podas dapot jabatan ai, ase sonai, ase sonai, ase sonai. Lang ongga hita bersyukur, lang ongga hita mangkaholongi, lang ongga hita mambahen na madear. Sehingga haganupan salah penempatan hita bani goluh on. Tuhan Jesus pe, Bapa Inang, paima ia mangidangi, parlobei do Tonduy Napansing. Anggo ingat hita tene peristiwa panidihon Tuhan Jesus i sungai Bah Jordan ai, Tonduy Napansing do na parlobei sogop paima mangidangi ia. Hita pe sonai, Bapa Inang. Paima marhorja, paima marsikola, paima marlajar, paima aha pe ai, tarkhusus na mangidangi iponang Guru ni Tuhan, parlobei pindo ma pimpinan Tonduy Napansing. Tanpa pimpinan Tonduy Napansing, Bapa Inang, hidupta gelap. Sisip korupsi ai lang boi ilawan hita anggo marhite gogohta. Halani in, Bapa Inang haganupan, porsaya ma songon dodingta ai, marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang do hita on mantaluhon sisip ampa korupsi. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hataMu, na mambohali hanami, kuriaMu, juak-juakMu, age pe i rumah Tuhan ibadah, tetapi porsaya do hanami, totap do Ham hadir i tongah-tongah sidea. HataMu tongon Tuhan, i tongah-tongah ni pandemi Covid on Tuhan, membentengi hanami Tuhan humbani sura-sura na jahat Tuhan, membentengi hanami humbani pikiran-pikiran na negatif Tuhan. Sehingga boi ma marhite hataMu Tuhan, bani goluhnami siganup ari lambin dear ni ma hanami on Tuhan. Dear ma hanami marhorja, dear ma hanami mandalankon tugas tanggung jawab selaku halak Kristen, dear ma hanami ibagas na marsahap pakon na legan Tuhan. Domu hubani harosuh ni uhurMu Tuhan. Sonai ma Tuhan, pandosanami ma kuriaMu Tuhan, na ibagas sakit penyakit Tuhan, na lape malum Tuhan humbani na borit ni Tuhan. Pasu-pasu Ham Tuhan tambar pakon haganupan ipake keluarga ai Tuhan, untuk pamalumkon kuriaMu in Tuhan. Ase keluarga na membantu pemalum pemulihan ai Tuhan, ase boi podas malum kuriamu ai Tuhan, pasu-pasu Ham, bere Ham kesabaran, bere Ham tenger ni uhur, bere Ham ma hajorgiton Tuhan. Ase boi ma gabe kesaksian iman holi bennami Tuhan, tingki malum ma kuriamu ai Tuhan. Sonai ma Tuhan lansia, baik na adong i Kampung Durian, Krakatau, Belawan, Martubung Tuhan, pasu-pasu Ham Tuhan ibagas hatuaon ni sidea. Ibagas na mandalankon goluh ni sidea, na domma lambin golap Tuhan. Ase totap ma terang na humbamu menerangi pikiran sidea, menerangi uhur sidea Tuhan. Ase boi ma sidea totap marmalas ni uhur, age pe sidea ibagas kategori lansia. Sonai ma Tuhan, mata pencarian kuriamu, horja ni kuriamu, pakon haganupan Tuhan, juak-juakmu, na mangidangi i Resort Medan Utara on Tuhan, pandita resort, pandita i resort, inang penginjil Tuhan, pasu-pasu Ham sidea juak-juakmu Tuhan. Bere Ham ma gogoh na marlobih-lobih Tuhan. Ase boi semangat tetap ibagas pandemi Covid on Tuhan, ibagas na melayani kuriamu Tuhan, sa-Resort Medan Utara on Tuhan. Bere Ham ma na terbaik bani kebutuhan ni jasmani sidea juga Tuhan. Sehingga tetap boi sidea bersyukur, ija pe sidea melayani, sonai ma kuriamu Tuhan. Dame ma Tuhan tonga-tonga ni kuriamu, apalagi ibagas kondisi Covid-19 on Tuhan. Bapa i surga, hanami pe manonggohon Tuhan, kerja keras ni pemerintahan nami Tuhan, ibagas na mempercepat menangani Covid on Tuhan. Puji Tuhan, domma itangar hanami Tuhan. Domma roh vaksin ai Tuhan, domma tahap pengujian ma bulan 8 on Tuhan. Mudah-mudahan ma ai Tuhan, taun na roh, boi ma hanami mandaihon habujuron ni piga-piga halak na menciptahon vaksin ai Tuhan. Sehingga boi ma pelan-pelan Tuhan, haganupan rumah ibadah parlobei Tuhan ibuka Tuhan. Sehingga kebutuhan haporsayaon nami pe boi lambin mantap ni Tuhan. Sonari hanami beribadah live streaming i rumah-rumah Tuhan, pasu-pasu Ham hanami Tuhan, ija pe hanami live streaming Tuhan, i rumah atap ija pe Tuhan, ase jagai Ham hanami Tuhan, dao ma maradaging pakon tondi, ampa na legan Tuhan. Sehingga lang mangambati hanami laho mamuji pasangapkon Ham Tuhan. I atas haganupan ni Tuhan, jolma pardosa do hanami Tuhan, anjaha mangelek hanami, jalo Ham ma tonggo nami on ibagas na hurang sempurna, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amin. Paima ipatutup hita dalam hata, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta, laho mangalap, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, Galangkon ma pagandi uhur bani Naibata, anjaha galari ma baga-bagamu bani Sipitih Baludin. Sonari patutup hita ma galanganta. padear-padear, janah manjaga hanami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami, domma isomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sijalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu pakon patorangkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni songon na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bere Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sisei patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu ani parroh Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma buei-Ni hu bamu, janah mangido ma uhur-Ni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma buei-Ni hu bamu, janah ipasorap ma damei.